A chroeso I Amser Stori Atebol. Mae'r Cwning-Od a Fyny wedi bod yn brysur heddiw mynd i fyny ac i lawr y grisiau. A'n stori ni heddiw yw Cwning-Od i fyny ac i lawr, gan David Melling. Cwning-Od i fyny. Cwning-Od i lawr. Cwning-Od yn ddoniol ac yn pwdi ar y llawr. Cwning-Od yn fudur. Cwning-Od yn sgleinio. Weithiau'n garedig, ond weithiau'n twyllo. Cwning-Od yn gwthio, yn tynnu'n galed iawn. Cwning-Od yn llwgu. Cwning-Od yn llawn. Cwning-Od yn gyflym. Cwning-Od yn araf. Da iawn, Cwning-Od. Gwell hwyl tro nesaf. Cwning-Od yn chwarae, sy'n troi'n chwerw ambell waith. Gan fownsio drwy'r dydd, a chwyrnu am oriau maith. Wel, mae'r Cwning-Od yna wedi cael diwrnod prysur. Welwn i chi tro nesaf ar gyfer Amser Stori Atebol. Hwyl!